Алексей, хаҷаннаң сығара син кибелістер пасхазың, паза ноға син оларны пасчазың? Пістің тадарларның кӧп кізі паспинча, тілем айғаспинча андағ нименең. Ну, анзының ӱчӱн чоохтирым піди, піди чӱреемнең сыхчаң сӧстерді ойнағға табыл парча. А пастаам хаҷан-да искем, пасха кізілер сарнапчалар пос сарыннарын. Позым піди сірен кӧргем пас кӧрерге сарыннарны. Ну, сарыннарға чілеп минің читпеен, килізім читпеен. Ойнағ кибелістер пазарға пастап сыххам. А пазарға пастап сыхханда, піліп алғанда, хайди пазылча анда кибелістер. Ниик пазылча. Чӱрегіңнең сыхчаң сағысты, типа, хап алчазың, рифмовать полчазың. Тың сидік нимес анзын. Синің кибелістерің ӧӧнінде ноо нимедеңер? Ну, хайди, пасха-пасха нимелер пар. Анда хайда пірезінің аар чуртазынаңар, пірезі чирімнің сілиинеңер, пірезі ойнағы шутливый сӧстер. А кибеліс кирегінең піди, мин сағынчам, айғасханда, пасха кізілернің тоғыстарын хығырарға киліс полчаң полар. Вот син кемнерні адап пирчезің орыстарның, тадарларның аразында пу кӧңніңе кірчеткен кибелісчілерні? Ну, чоохтирым піди, кӧп кізілерні адап аларға чарир пір саринаң. Ну, пір саринаң прайзынаң артых пірдеезін санап полбинчам. Просто ойнағы поэзияға хынчам. Андағ вариантха чілеп. А, ну, хай пірее кибелістерні хығыр пир кӧрігҷілерге. Ну, андағ пар, андағ. «Іҷемнің сарыны» тіп адап салдым. Часхы кӱннернеңер. Кӱн сыхханда чылытча ағастарның пастарын, тигірзер тың тартылча чахы аяхталған сыннары. Учуғып айлан килчелер. Часхыда хустар піссер. Чылтызахтар кӧп кӧйчелер. Хара тигірзер кӧрзер. Харазынма кӱндӱс сіліг сарын искілче. Киліскен андағ ӱлӱс, ол чӱрегібіске кірче. Андағ сарын ойнапча тайғада ба, чазыда. Ол піссер тың тартынча хысхызын ма, чайғыда. Піди сіліг ойнапча минің чирімнің ыры. Пасхазын ана халча, ол іҷемнің сарыны. Паза, син анда текстер иледе? Ну, минің текстер кӧп, хайди. Пірее кічіг кибелісті кӧріп те хығыр пир син, ниме, пу, Ойнағы ла чоохтап пирем. Чамыс кізі андада ла поларым, чуртазым минің часкалығ полза. Мин часкалығ чуртаста пол полбассым. Аннаңар тарынмаңар тың мағаа. Че ещё пірее кибелістерді чааҷының даа хоостыра хығыр пир, сурынчам аны. Ну, хайди. Ну, піди. Іҷеме пазылған сӧстер. Син чуртас мағаа пиргезің, полызып ноо даа туста. Хынызыңны читірчезің, пілістіг хыныс мағаа. Чоллар парза ноо даа чирзер, чӱреемде син хада полчазың. Хайди кирегім килізер, идӧк аннаңар сағынчазың. Чарыхтығ харахтар синің кӧрініп парча мағаа. Син іҷем полчазың минің, аннаңар хынчам сағаа. Ну, син анда ещё хайдағ-да пасха кибелістер пар, пабаңа сар полған кибеліс, чарир ба, ну, истіп аларға? Ну, пар ох андағ сӧстер. Пабама андағ сӧстер пасхам. Чарыхтығ чолларың синің ах порас чыба парған. Сағыста халғаннар минің чоохтар мағаа салылған. Ах састарың чоохтапчалар, син узун чолҷа пардаң. Усхаларың тоғынчалар, чоох аннаңар пар чоннаң. Чол парча амды чуртаста. Тоозылбастар киректер. Часкалығ тустар полбас па, соонаң даа ол кӧрінер. Анда кибеліс хығыр пирем. Мин позым сахтап алғам оланы алғыстирға пірезіне тӧреен кӱннең, ниме, юбилейнең ме. Алғыс андағ. Тасхыллардаң суғ ахча, чир суғарып чазыларны. Чазыбыс идӧк парча, хозып чарых сағыстарны. Пӱӱн піс аалҷылар полчабыс, синің аарлығ арғыстарың. Сағызыңа нандырчабыс алнындағы чиит тустарны. Че, полбазын на порастығ тус парчан чуртазыңда. Чарых чир ползын тамахтығ, чолың ӱр парзын ам даа. Син ам чоохтапчазың, пу олаңай чоохтапчазың, орыс тілінең кибелістер пазыбохчазың тіпчезің. Я, пазыбохчам. Пірезін хығырып пир, оңдай пірезін. Ну, мындағ, хайди, андағ популярный арах чоохтирға, на современную тематику тіп ала, андағ об удаче кибеліс чоохтап пирем. Говорят, что может быть иначе. То есть по-иному всё пойти. Жизнь дана, чтоб верилось удаче, а не только верный путь найти. Можешь посмотреть, как доведётся, в жизни у других, твоих друзей. Только счастье там же не найдётся, так как то дано судьбой своей. Иль пройти по сложенной дорожке, иль пытаться новый путь найти, иль сидеть, как кукла, в оболочке, иль сквозь дым на светлый блик пойти. На такой вопрос судьбы ответить может каждый сам лишь для себя, так как то дано душой лишь мерить, а она у каждого своя. А орыс тілінең синің кибелістер кӧп пе? Ну, піди кӧп. Мин орыс тілінең ниик пазыларға, пасча ниме сӧстер. Кӧбізін піс чоохтасчабыс орыс тілінең, хайда даа чирде орыс тілінең кӧбізін чоохтасчабыс. Аның ӱчӱн темалар сала ниик арах табыл парча хакас тілінің орнына. Пірее орыс тілінең пасхан сӧстерін тадар тілінең чоохтап полбинчазың. Аның ӱчӱн сала асхынах тадар тілінең. А хайди син таластыр полчазың, хаҷан орыс тілінең пазарға, хаҷан тадар тілінең? Ну, хайди. Хаҷан хайдағ сағыс кірер. Пірее ниме киліс парған піди. Например, кинетін киліс парған сурығларны рифмовать поларға тадар тілінің сурығларын. Ойнағлы хайди даа сағысты сурығларды. Вот піди, ну, оларды рифмовать поларға чарир ниме сағынчам. Ну, кибеліс киліс парған. Пірее чирде телевизордаң исчезің, орыс тілінең пірее ниме чоохтапчалар. Анаң кинетін сағысха кір килче. А вот андағ орыс тілінең пазылған сӧстер. И идӧк ниик пазыл парча. Ниме, килкім жанрлар пар ба, поэмалар, син чоохтапчазың, поэмалар пазыл? Ну, минің пір поэма пар, мин аны «Современное сказание» тіп адап салғам. Анда хайди ойнаан, ойынҷы чӧрген, ойнап чӧрген чиит оолнаң чиит хыс, олар алынҷа чӧрген чуртастарын пас пирчем пастағы ниме частьтарында. А соонаң оларды интернет хоостыра, ниме, таныстырыбысчам. И олар мағаа чуртап сыхчалар иккелең. Хада. А хайдағ тілнең? Ну, мин аны орыс тілінең иткем. Пірее, ниме, андағ выражениелер тадар тілінең сағып тап полбинчазың. Олох интернетте хайди чарабым сӧстері орыс тілінең пазылзын ма. Иди мин ит полбинчам. Хайди хакас кибелістерде орыс тілінің сӧстерін суғарзаң. Аның ӱчӱн, ниме, анзын ит полбинчам. Ну, хайди тирге, мин хакас тілін школада ӱгретпеем низе. Ни хакас тілін, ни хакас литературазын ӱгретпеем. Мині Галина Григорьевна Казачинова, ниме, ликбез иртірібіскен минің хада хакас грамматиказын. А хакас тіліне хайди син ӱгренгезің, школада ӱгренмеен? Ну, минің пабам-іҷем ікібестері ибде хакас тілінең чоохтасчалар, аның ӱчӱн мин дее кічігдең сығара тадар тілінең чоохтасхам. Андағ даа сурығ тӧріпче, позыңнаңар хысхаҷахти чоохтап пирзең, хайдаңзың, ну, піди кӧргенде син пу шор диалектінең чоохтанчазың, я. Тадарнаң чоохтаза, чыхсаныстыр чирінмеҷезің. Ну, хайди тілнең чоохтазарға кирек, андағ тілнең чоохтасчам. Анзын. Чоохтап пир хысхаҷахти позыңнаңар. Хайдаңзың, хайда тӧреезің? Анзын. Хайди дее парза киректер, кӱн чирі прай айланча. О. Кӧмес ундул парды. Сағысха кир полбинчам. Кинетін пір саңай концентрировать пол полбинчам. Кӧп. Ну, хайда син ӱгренгезің, хайдағ аалда тӧреезің? Ну, тӧреем мин Піректаш тіп аалда тӧреем, тӧреен чирім. Ӧскем чарыбызын Абаканда, мында. Мындағы городской школада ӱгренгем. Восьмая школа, ам гуманитарная гимназия, лицей тіп адалча. Нинҷе классха читіре ӱгренгезің? 10 классха кире. Пастағы класстаң сығара 10 классха кире. Городта ӧскен поларзың? Я, мында городта. А анаң ниме иткезің школазын? Ну, школазынаң, ниме, медучилище тоос салғам. Ну, сонаң медучилищеде зуботехника ӱгреніп алғам анда. Анда материаллардаң сизініп алып, ӱгреніп алғам сувенирлар идіп одырарға. Ну, иди сувенирлар идіп одырып, кӧместең художник чілеп тоғынысхам, сувенирлар иткем. Анаң идӧк культура тоғынҷыларынаң алғызып, «Жарки» ансамбльза чӧрерге пастабысхам. Ну, анда кӧмес сарнарға ӱгренгем. Ну, пістің хада андай ікі пала полған, постарының сарыннарын сарнааннар. Постары пасхан сарыннарын сарнааннар. Мин сағынысхам, позыма арса килістір кӧрҷем. Килістір кӧргем. Ну, соның ам хайди килісті, хайди киліскен, постарың кӧргіле. Ну, анда даа синің сарыннар пар, сизінгенде. Ну, ниме, чох, минің сӧстеріме пазылған сарыннар пар. А хайдағ сарыннар чоохтирзың? Ну, допустим, пар «Тигір хуры» тіп, анзын пілчем, пар. Пасхаларын ундубыстым, хайдағ сарыннар. «Тигір хуры», аны, ниме, Игорь Боргояков пасхан сарын. Ну, ол «Часханатта» арса, мин испеем, правда, ол сарынны. Олох сӧстерге пазылған, пасхан сарынны Олег Токояков пасхан. Аны искем. Но аны піди позым ундубыстырзам, хаҷан Игорьға пастап пирген полғам ол сӧстерні. Килізер тіп, палаларға пасчаң сарыннарға сӧстер тіп. Анаң соонаң мині Олег Токояков тоғас парып, сурып алған. Тоғынҷаң сӧстер чоғыл тіп. Оларға олох сӧстерді пирібістірзем. Ну, алҷаастын парғам иди позым. Анаң тоғасханда, Игорь Боргояковха чыл пазында тоғасханда, ол мағаа иди чоохтап пирче. Ну, улуғ махтан пирчем. Истіг полча позымның сӧстерінге пасхан, ниме, сарынны истерге. И чоохтап пиргем, что Олег Токояков пасхан тіп ол сарынны, «Тигір хурын». А Игорь Боргояков чоохтап пирче мағаа. И ол сӧстерін хығыр парча. Пу ба, тіп. Ну, мин чоохтап пиргем. Я, ол тік мин же тоже пасхам тіпче, ол сӧстерге сарынны тіпче. Ну, позым просакка кір парғам піди. Ну, хайди ит поларзың. Киліс парған иди. Ну, Герман Тынбаев сағам минің ещё сборнигімні алып алған. Ну, скачивать полып алған. Сӧстеріңні. Ну, сӧстерім. Ну, оларның андағ программазы чоғыл. Хығыр полча анда. Хығыр полбасса даа. Андағ шрифтің пазыл парған анда. Андағ программа чоғыл, чтоб хығыр полчаң. Пу тадар тілінің шрифтін. Ну, анзы оңдай полҷаң, сағынчам. Паза пірее кибеліс хығыр пирзің ме? Ну, Ну, или что-то. Мында андағ сӧстер чоғыл, хайди, хайзын. Хығыртырға, кӧп чонға хығыртырға, чонға хығыртырға. Ма, чоғыл андағ сӧстер мында. Анда, если кӧріп алза, чахсы иди парчан сборникті. Анда, может, хай пірезі табыл парчых, кӧп чонға хығырып алчаң. Че, алғыс ползын. Аха, пу чоох ӱчӱн, че. Че, сірерге алғыс ползын.